Ada sokko solil dun. Mímbír amil gímapé buari gíngam dung. Édém kalare gamlong yallo déngam dung. Kampon porokki yallo bamí sungap dung. Kajo, kajo, yallo gíalang kuka. He kajo, kajo, yallo gíalang kuka. हे अताय पॉप, कहाँ से मिला, कहाँ से मिला ये गान, कहाँ से मिला? হে আতাই পপ, মজা দিলি বে, মজা। আতাই, অফিচিয়েল গানটো লাগিব দেই আমাক, অফিচিয়েল। Ali Aye Lígang উপলক্ষে অফিচিয়েল গানটো লাগিব। ए अताय टेढ़ा मेढ़ा, sé popé mímapomang. Hilpi bipopé, sala jamík. Hey, Apop Tera Mera. Good morning, good morning, Apop Tera Mera. Good morning. Good morning, sir. Sir, any special? Silo aipé mépol gídung bilang. Hey, Tera Mera, Apop. Silok longé sé ngolukképé aipé mépona longé. Nolu ginmani? Sir, silok longé sé ngolukképé aipé mépona longé. Kapé émyémílo. Réngam nolu asin ayang kokki, ngoluk Ané Gora YouTube channel sé 1K subscriber complete hol. Émpila thank you Mising réngam appíngém, silo aipé ngolu méporung, sémpé lédulam kopésin ngolum asin ayangko bila dulangka émna, appíng Mising réngam ngo kumparung. Right, Apop, you are right. Thank you, Mising réngam. Thank you, Oxombasi rais. Odokké thank you, ngoluk Ané Gora YouTube channel sém kané takam réngamém appíngém kumparung. Noluk asin ayang kokki, ngoluk Ané Gora YouTube channel sé silo 1K subscriber complete hol. So, sémpé réngam nolu appíngé lédulam kopésin ngolum ayala dubilangka. Odokké ngoluk YouTube channel sém sékai subscribe maramílo, please. Silong ludung dei, édílo silo kumang baru. Subscribe bilang, comment bilang, like bilang, share bilang. Odokké ruik duné bell icon dém part to part, page to page, jammíkla pak bilang. Especially silok longé sém, réngam noluk légapé. Part to part, page to page, jammík. Sémílo Apop Tera Mera, silo class sém arombo laboi. Okay? Okay, sir. Assa baru thik ase, mílo silo class sém, Apop Tera Mera, nolukko logé arombo bombobong sa. Sékai okai kindang mílo lukítoka. Émílo sir, mei maji bo ngo kobitang ako attagai. Édé mei paglík péboi. He atai, maji bo iné kobitang maddang. Nokkolok patadung atai. Ei Tera, ajon tanilo ajon agomé. Kinné taniyé, totílo, títílo, yuptílo in kobitang amayé. Oi, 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 Tera Mera, dupoto, dupoto, édém bamang, édém bamang, okay? Sa baru Apop lukíka, nok maji bo annam kobita dém silo tatkang gílai. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Thank you, sir. Ngok kobita do isé simsiro koli jug sok buari lok kobitang re. Ammé tatke sumapako. Ngom aima mémapé. Ngoran maji malapa attak dei. Nolu ako ngom aima méngkumapé. Yeah, boy. Okko Apoba, adhunik jugor buarir kobitangé, koli jug sok kobitangé. He, anpo enem bidak, sa, Apop, lomkamto. Appíng réngam tatkamlang dei. Ngok kobita dok amin hoise Koli jug sok buari. Séko da kumpasudung, ngok kobita dém tatgela, sékosin aimapé méyoka émna. Ayop tatkamlang dei, sir. Ngoluk réngam ada sokko solil dun, tolo bolop gígol katom piriti solil dung, mímbír amil gímapé buari apak gídung, ané abu bíro bírmang tuptém pangap dung, mímbír aipé ménamém buari rotpak dung, langka dokan kamala mímbíré borolil dungap dung. Simsiro gair so ajipé yamném langap dung, ané abu límala angusul dongap dung. अरे कहना क्या चाहते हो? Donam lage, tínam lage, logol lage, génam bomnam. Ngasod purai lamala, motépé ajirang kol gínam. Motép dula asinola mobile alík binam. Amít kaman mekuri dém juti logai binam. Aktan mobile bomgela mímbírémpé sédung. Gakír tíné omangém mépakgela miloman gídun. मैं नहीं मानता। Sir, sigolok lépébong, aru poriye mabong, hu poribatpé mílo réngamé ngom aima mépaka. Hey, Apop, bojale no? Hey, sir, boja nai, sala jamík. Hey, atai, moja dili be, moja. Amít kaman mekuri dém juti logai do. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Atai bin kom bostu nohoi, kindak. Appírém kenna dom bigém amít kaman mekuri man pattém pamun natuman. Okkan atai, pat pat palo bikite. Kaso, kaso Mera, sé homoisa sé aipé, aimané homoisangé, Apopké kobita dé tatpé tatgumangom sin, kisuman doying aro doying dung, ménggappanam doying dung. Émílo sir, sé homoisa sokloi, réngam sém no okko message ko bipon namada? Very good question, Apop. Very good question. Apop Tera Mera, sé doying sém aiyopé tatgaptok, sé homoisa sé no ngoluk réngam nokképé, aipé aimané, botte pangné homoisangko. यही नहीं, अभी और। Simsiro sé homoisa sé, olo tolo aipé kabek tatbek dung. Sé ngasod sé réngam arasok anyi supénam tayum kanné narémané ngasodko, sé ngasod sém no ngolu appíng réngamé, Rotumnam ager tarungko gerpayé, rupayé, okay? Thank you, sir. Silo no ngolum aipé ménggappanam, aipé ainé doyingko ngolum lubidung. Sir, sé mane mane time kanna ager gerné tani kídí so bikoyé okoko lubiyén, sir? क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। Kapiyén méra, koleu kosto, nokoleu nosto. Émdakomsi réngama sé agom kídísém ludagam nangom ményimapé. Karon ngo sé agom kídísém kalíng mélíksula gímín lamínsuné kídírém lumang. Kalíng mélíksula gímín lamínsugelasin, ao mangam obosugela, oinum ilbongko mala gíné lané kídírém pang ngo ludung. अरे कहना क्या चाहते हो? Kapé émyémílo, mélo konnosin, gakírsun ngo ommangém mépakdangela, oinum ilbongko mala gíkang, édé gíné takam kídírém pang ludung. Ai noluna, anying émnamdé ajjokosin katoman baru. Nok milborém kalíng mélíksukumala, oinum ilbongko mala gídungkung, édém ngo lukolo gímang, émpigela, nok akidok lenné, édé ao ommadém, no ajjokoina asinang mélasutoman, no ajjokoina asinang otoman. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Yuméropé, ogo bénggola, kéno tílíla, kabla dunam dukdém sék joyén. Aru édé lané takamdémsin ngo agomako ludung. Ai nokkésin néng ommangé, bírmangé dupémalang. Nok néng ommang kídídém, bírmang kídídém, ammé édém pibimílo, ummépé doryépémalang nolu asin kídídé. Nolu asin kídíd kiyépémalang, kostoyépémalang. Édé nok soman arédésin sékkaiké bírmangé, sékkaiké ommangé, édémsin no ajjoko mémila kalang. Sé agom kídísém ludagam na, réngam nolu ngom ményimapé. Ngo médak, kai réngama, sé aimané ager kídím mépakgela, sé amik tayum kanna, amik anying kannam ager kídísém mépakgela, ainé agerko gerayé émna. Ték ainé ainé ager dung, édé ager kídím gerayé émna. Mílo, ro yampopé, lédu lamkupé, no ngolu ao ommang, no ngolu bíro bírmang, mitur kutum, appíngképé sé homoisa sé, aimané homoisa piyé émna mélapak, ngo agomsém ludung. अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। Kapila aimang méyén sir, no ngolum aimané doyingko lubimara, no ngolum ménggappanam ainé doying émpak lubidung. Mílo pop tera mera, sé aimané doying kídém silok longé so bojeko lugemabong, silok longé sé, aipé ainé longé. Odokké, pop tera mera, লগতে সমূহ অসমবাসী ৰাইজলৈ শ্ৰী শ্ৰী সৰস্বতী পূজাৰ শুভেচ্ছা থাকিল। Thank you, sir. Sa mílo silok classém sogolagé laboi. Jamík. Okay, sir, jamík.